Assalamualaikum, ambo Mak Bangkeh salalu bagabung basamo dunsanak dalam acara Baburu Sambia Bagurau. Kini ambo sadang barado di lokasi Keluk Buru Tanah Garam dunsanak yo, yaitu di Payo mulainyo dakek sawit. Dan mudah-mudahan ado kajaran dunsanak bisa tahibur pulo dengan adegan ambo nanti. Dan semoga dunsanak manonton adegan ambo nangko sadang barado dalam keadaan sehat-sehat walafiat sajo andaknyo. Amin, amin, ya rabbal alamin. Selamat menyaksikan. Kini kami sadang manuju lokasi pagi dunsanak, yo. Ko nyo seorang wanita yang soleha, mancari pitih dengan caro yang baik-baik, yo. Sarik basuo jarang batamu dunsanak, yo. Ko nyo. Kamanakan kito ko. Yo. Balanjo bali Aqua ka nyo, yo. Gulo saka bagai, lamang. Yuk, masuak dalam. Up. Ya. Channel Painten Sumbar. Sabana lamak kajaran dunsanak, mudah-mudahan kamari kajarannyo kambali baliak dunsanak. Yo, dunsanak, diberitahukan kapado dunsanak pado guru kami di Tanah Garam. Ado taranak urang bamerek apo tadi tu? Mati dikandiak. Taranak ado mati sekitar tujuah ikua sadolahnyo dunsanak. Baburu di Tanah Garam tadi. Mati dikandiak. Caliaklah taranak dunsanak ka tampek kami, kalau ado yang maraso alun pulang taranaknyo, bararti kalau lai indak mati, lai batamu dengan dunsanak. Tapi kalau yang tujuah ikua tu lah positif mati dunsanak. Jadi ambo ndak bisa mangamerakan karano ambo sabagai sapangka, ambo mancari kandiak tadi. Carilah taranak kito, kalau yang apo yang alun babaliak lai. Bangkainyo ado di tampek babi tu sanak. Sekian dan terima kasih. Dan akhiri, wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.